Sí. Traga un poquito para curar la garganta. Toma. No. Esto va para los bloopers, boludo. Apagalo, boludo. Tienen un poquito de nafta para apagarlo. Muy fácil, no puedo hablar ahora. Tomar agua, boludo. Tomar agua, boludo. Tráele agua, boludo. Sí, boludo. ¿Cuánto octano andás? ¿Con cuánto octano? Todo lindo. Todo bien, ¿eh? Todo bien. Ahora voy a... Qué lindo, boludo. No, boludo. Lindo. Bien, El loco. plomo es lo que te mata. ¿Tragaste algo? No, pero siento como si me hubieran chupado las bolas mecánicas. Sí, no tengo. Bueno, pero ¿quién va? ¿Qué, transar? ¿Quién va? Claro, ¿quién va, che? ¿Vas vos? No, boludo, tengo que escupir ahí, no. Tengo que practicar más. ¿Qué opinión te merece? Coco. No, yo puedo, ¿Me metes un toquecito así? Que enseñe el chabón. Saliva mucho. Ahí. No puedo, me olvido de lo que hago y me voy a tragar. Voy a querer hablar. Te larga todo, porque si no... Pero es así, ¿eh? No, Los medianos. ¿te acordás? Se prendió fuego la cara. No, boludo, eso es terrible. Lo que sí Que tenés que cortar de toque, ¿eh? Ahí tenés que cortar. Qué basura. Cortar. Vamos. ¿Prendemos fuego eso?